Evet, kızımızın bir tanesi hep dışarıda bambuların altına yumurtlamayı tercih ediyor. Şu anda suluklarımız gördüğünüz gibi buz donmuş. Havalar o kadar soğuk. Evet, şimdi kümesimizde yumurta kontrolü yapacağız. Evet, kızımızın bir tanesi buraya yumurta yapmayı tercih etmiş. Bunlar folluklarımız. Evet, yedek kümesimizde de şu anda bir tane yumurta var. Evet, bu yeşil olan kümesimiz şu anda yedek kümesimiz olarak geçiyor. Su tankımız. Mavi olan kümesimiz şu anda tünedikleri ve kaldıkları kümes. Burada yumurta kontrolü yapıyoruz. Burada şu anda yumurta gözükmüyor. Koyduğumuz yalancı yumurtalar var. Evet. Bugünlük yumurta adetimiz 2 tane kümesten bayağı bir ayrı mesafede otluyorlar. Evet, burası da kümeslerimizin arka kısmı. Burası paşamızın kulübesi. Evet. Bugünlük 2 yumurta 19 Aralık 2016 günlerden pazartesi.